Hebrew mite henga lekhathot bung 4, chang 1. Hiche jeh chun eiho kichau hite, achuti loule ajole ama cholngahna a lut theina ding thutepsa aum jeng vangin, nalah uva khattou chua lut dinga kona athona um le akilom e. Chang 2. Ijeh inem itile kipana thupha ijah uva akisei chu eihon ijah mong mong u ahitan, amaho jong chutobangma chu ahi. Ahivangin athuja ho toh tahsanna akigop lou jeh u chun athuja u chu amahon phatchomnan anei tapouve. Chang 3. Ajeh chu atahsan eiho chengse vang hi cholngahna a chu ilut lai u ahi. Kalunghana kahahsel banga chu kacholngahna a lut lou ding ahiuve, tia asei bang chu ahi. Vannoi leiset bul aphudoh tila aman anatoh ajo sohsa ahitah vangin. Chang 4. Mun khatna aman sagi ni thudol aseijin, chuin ni sagi nin Pathen anatoh jousea konin akicholngah tan ahi, ati. Chang 5. Chukit man hikoma chun ahiti seikit leuve, hiteho kacholngahna a lut lou ding ahiuve, ati. Chang 6. Chuti ahijeh chun mi kimkhat cholngahna a alut dingu aum nalai jeh chun, chule masanga kipana thupha kisei jasa hon ajop lou jeh uva alut lou jeh u chun. Chang 7. Khonung sottah nungin tuni nikho khat atep kit tan, David kama masanga bang chun, tunia nanghon a-o najah uva ahile, nalung tahsah hih un, ati kit in ahi. Chang 8. Joshua'n amaho chu akicholngahsah hita henlang hile, khonunga nikho chomkhat thu chu asei lou ding ahi. Chang 9. Hiche jeh chun Pathen mite dingin cholngah nia kicholngahna aum nalai jinge. Chang 10. Ajeh chu Pathen anatoh a kona akicholngah banga chu acholngahna a lut jong chu anatoh a kona kicholngah ahitai. 11. Hijeh chun koiman chuche thua nunlou umchan chu athoh a aumlouna dingin cholngahna a chu lutna dingin ponpan u hite. 12. Ajeh chu Pathen thu hi hing jing le natong hat jing ahi. Chule hemto chemjam jouse sanga jong hemjo ahi. Hinna lhagao gu kisuhtona le lhin hichengse chu sukhen thei hela sunthei ahi. Chule lunggel le lungthim ngaito hetoh paijen jeng thei ahi. 13. Chule thilsem ama mitmu a langlou imacha aumpoi. Ichonnau isuhtouva ilhutna dingpau mitmu a chu ima jouse asagoh keu le kihongsa ahi. Thempulen chungnung Jesu. 14. Vanho chengse jotpaiya chea Pathen Chapa Jesu thempulen chungnunga inei jeh u chun, itahsan iphon u hi hatudet jing u hite. 15. Ajeh chu ihatmonau eihetpi a, eithohpi phatlou thempu chungnung neiya ihipouve. Eibanga imalam jousea lhepna le patepna tohkha a, thohkha a, ahi jenga jong chonsetna neilou heljoh inei u ahi. 16. Hiche jeh chun hepina ichan theina dingu le hu ingai kom uva huna lungsetna imu theina dingun, hahkat tah in lungsetna laltouna chu nai u hite. Pathen in athu ngailou jouse dingin phatthei bohpeh tauhen.